Ke tswela pele ha ngwaneso. Jwale ka ha o swele wa utlwa ditaba tsena ha ne ke ntse ke bua ka tsona ka nako e fetileng. Ka jeko ha re qala mona temaneng ena bobedi. Jwalo ka ha ho ngodilwe ke moprofeta Isaiah ho thwe bona ke tla roma lenqosa la ka pela sefahleho sa hao le tla o etella pele ho lokisetsa tsela. Jwalo ka ha ho ngotswe bukeng ya Isaiah, mantswe ana a bonahala a qotsitswe ho moprofeta Malakia kgaolo ya 3 temana ya 1 eo ke kopang hore o gohle o e shebe mme o e bale. Ha ile hantle taba tsena ke hore temana ena ya bobedi e qotsitswe ho ba profeta ba babedi, ho Isaiah le ho Malakia kgaolo ya 3 temana ya 1. Hona ho no ho bolela hore bopaki boprofeta boo ba profeta bana ba babedi e leng Isaiah le Malakia ditaba tsena ba ile ba diprofeta tsena tseo mareka buang ka tsona hona jwale ha re jwalo ka ha ho ngodilwe ke ba profeta bao ba boletseng. Taba ena e tisa hore sena se bonweng ka boteng ba motho yeo ya hlaha lefelleng. Johane ona hlaha lefelleng, monna eo na bonwang a hlaha lefelleng e ne se ntho e iketsahallang fela tjena, ke ntho e leng ya profetwa pele ke ba profeta Isaiah le Malakia ba ile ba bua ka taba eo. Hantle taba eo e bonwang ha o so bonwa Johane a hlaha moo a nyoloha teng, ehlile e tswa morerong wa Modimo, ke morero wa Modimo e sa le sethathong hore ka nako e itseng ho tlatla ho hlaha mohlanka wa hae a tla tlo lokisa tsela. Baprofeta ba ne ba buiswa ke moya. Baprofeta ha ba bua fela tjena, bana ba bua ha moya wa Modimo o fihla ho bona hore ba bue. Bana ba buiswa ke moya wa Modimo hore ba bolele se tla etsahala. Jwale Johane o rometswe hore jwale ho tlo phethahala ditaba tse ileng tsa boletswe hobane o tlile ha dinako di phethahetse. Taba ena ho rona hore tlatsa ka matla, rona ba mamelang hona jwale tjena, rona bareri ba batle, rona baruti ba batle, rona ba mamedi ba batle ka jeno e re tlatsa ka matla le tshepo hore Modimo o na le morero ka rona. Easter le nakong ena Modimo o na le morero Easter le ka nakong ena. Ka nnete ke kopa re shebe temana 3 he. Temana 3 e re lentswe la ya ho afelleng le re hleka mmila wa morena le lokise ditsela tsa hae. Ha moprofeta Isaiah a itse ho teng ya tlang ho mo lokisetsa tsela, mareka o supa hore eo ho buang ka yena e leng yena Johane ehlile o tlile ho tla lokisa tsela, o tlile ho tla lokisa tsela ya ho tla ha Jesu hara rona. Mme efankgedi ya Johane kgaolo ya 1 temana 23 e tiisa taba eo ka hore Johane o itse nna ke lentswe la ya ho amfelleng. O shebe efankgedi ya Johane temana 23 moo a reng nna ke lentswe la ya ho amfelleng le reng lokisang tsela ya morena, jwalo ka ha moprofeta Isaiah ile a bolela. Hlekang, lokisang
ho tla ha Modimo setjhabeng. Taba ena ya ho tla ha Modimo a etla ka tshobetso setjhabeng e ne lokela hore e lokisetswe. Ka lebaka lena Johanne e bile yena molokisetsi. Mona re mo sheba e le molokisetsi, mme molaetsa wa hae le modumo wa ona kapa modumo wa lentswe la hae di entse hore batho ba mamele mme ba itukisetse thuto eo Morena Jesu a tlang ho etsa ha sa le teng. Hlekang o tlile Johanne hore a hleke tsela, a hleke a lokisetse morena, mme mona o na bonahala Johanne e le mosebeletsi ya hlaolang a tlosang lehola, e le hore molemi ha a fihla ho kenya peo ho be ho se ho lokisitswe, ho sena lehola la letho, ho sena letho ka thoko, ho se majwe, ho se mokurutlane, ho se letho. Ho lokisa ho buang ka hona e ka ba seo re se etsang re le baboledi, re le baruti, re le bareri, re le bakatekista ba lentswe la Modimo. Re lokela ho hlaka re tshwanetse hore re hlahe, re hlekela ho kena hwa Jesu dipelong tsa batho, e le hore seo re se buang ho batho e be le Jesu ka sebele ho tloha ho rona. Hlekang taba ena eo Johanne a e bontshang mona ho rona e re ama tjena re le batho, hore hantle mosebetsi wa rona ke ona ho lokisetsa hore ha Jesu a fihla ho bue yena, a bue ka rona, a etse polelo ya hae setjhabeng sa hae, mme a fumane dipelo di lokisitswe, di hleketswe hore lentswe la hae le tle le tsebe hore le be le bodulo ka hare ho bona. Re tshwanetse hore lentswe la hae le utlwiwe ke batho, mme batho ha ba utlwile lentswe la Modimo ba sokolohe, ba kgutle, ba lahle tse ka thibelang ho bona Modimo. Mosebetsi o re o etsang wohle bo ka lebaka la ona batho ba re bitsang baboledi, ba re bitsang bareri, ba re bitsang baruti, ba re bitsang ka mabitso a ba hlotse. Mosebetsi ohle o re o etsang o jwalo ka ono ke ho lokisetsa, ho hleka mmila wa morena o ileng Jesu ya tla boela a hlaha e le morena, a bile a tla ho ahlola ba phelang le ba shweleng. Ka nnete ke tebana eo ya bobedi eo re ntseng ya boraro eo ke seng ke hlalosa hona jwale tjena ka motsotso ona ona. Temana ya bone a kolobetsa, a bolela kolobetso ya pako. Se re bua ka Johanne, a kolobetsa, a bolela kolobetso ya pako ya ho tshwarela dibe, ke ho ya ka phetolo ya kgale. Ha re bala phetolo ya kgale e tjho jwalo, e re ya ho tshwarelwa dibe, empa ha o sheba phetolo e ntjha e re a kolobeletsa lefelleng, a phatlalatsa tsa kolobetso ya pako e isang tshwarelong ya dibe, e isang tshwarelong ya dibe. A kolobetsa lentswe leo le bolelang. Lentswe lena le tloha sekgeriking moo o tla utlwa ho bua ka baptizo. O tla utlwa hore ho bua ka taba ya hore re lo ba batisa bana
baptizo kapa lo etswa baptizo o tla utlwa re bile ntse re tshwala re baptismal baptizo ho kolobetsa hona ke ho tipa ho inela ho kenya ka hara metsi lentswe le la sekgiriki le supa ho tipa kapa ho inela kapa ho kenya ka hara metsi mme ke ho hlatswa ka metsi. Taba ena e ne e bolela ba seng ba bakile, e ne e bolela hore e etsahala ho ba seng ba bakile, ba inyatsitseng ke bona ba tla hlatsuwa kapa ba qodiswa ka hara metsi hore mme hona ho bolela hore motho pele a ka inyatsa a baka dibeng a ke amohelwa lentswe la Modimo, a ke le amohela lentswe pele motho a ka baka dibeng tsa hae. Lentswe la Morena Modimo ha le tle fela tjena motho a di amohele ha bobebe. Motho eo o lokela pele a ipone, e re ha ipone ebe wa baka kona lentswe la Morena Modimo le tla ba le mosebetsi ka re ho yena. A le amohele lentswe la Morena Modimo le ba le sebaka ka hare ho motho ya le amohelang. Taba e bolela hore e mong le e mong o na le hona ho fumana bophelo bo botjha. E mong le e mong, motho e mong le mong o na le hona ho fumana bophelo bo botjha, empa ho etsahala fela ha tshokoloho e le teng. Ho sokoloha ke eng? Ho sokoloha ho etsahala hang ha motho a lemoha hore sebe e fela e le moputso wa sebe, kapa sebe e fela moputso wa sona ke lefu. Hangata motho o sokoloha hona ha bona hore bothata jwale o wela mathateng, ke hona moo o tla bona hore motho jwale o qala a sokoloha. Hona jwale ka baruti kapa bareri o tla utlwa batho ba re o re rapelle ha utlwa hore ka nnete jwale mona bothateng a itseng, ke hona a buang ka taba eo. Sokoloho e tla e le boitemoho ba motho bo bohlokwa haholo hore a itemohe pele, mme ha itemohile jwale ebe o nka qeto ya ho nka bophelo bo botjha. Ke maikemisetso a matjha a ho phela, maikemisetso a matjha a ho phela, hore ke ikemisetsa hore ke tle ke nke tsela ena, ke kgutla ho yane tsela yane ke yona ho sokoloha. Ho fana ka hore lentswe la Jesu le qala hore le etse molanyana o monyane wa bohlokwa bophelong ba motho ya jwalo. Hore ka nako eo motho enwa a fihlelang boemo bono, lentswe la Morena Modimo le etsa motwa fela o itseng bophelong ba hae ba motho eo. Hape ho sokoloha ho tsamaya le ho inyatsa, mme motho ya inyatsang ha a hlabise dihlong ka ho ipolela dibe tsa hae. Ha e mo hlabise dihlong taba ya ho ipolela dibe tsa hae. Ho bolela melato ya hae ke hore motho enwa wa sokoloho ena e tsamaya le ho inyatsa. Sokoloho e tla tsamaya le ho ipolela melato yohle. Hape ho sokoloha ho hlile ho bolela hona ho kgutla tseleng eo motho eo a neng a ya ka yona pele, a neng a le hoseng, jwale o kgutlela tseleng e nepahetseng. Ke ntse ke hlalosa lentswe lena ho sokoloha le bolela eng. Taba ena ya kolobetso e ne le teng ho Bajude, mme ba ne ba e sebedisa ho motho ya sokolohileng, ho a sokolohela ho Bojude.
e ne e ba motho eo e ne le moditjhaba ha a sokolohela a etla mojuteng o ne a sebeletswa ka tshebeletso ena ho kolobetswa. Se bileng mohlolo mona tabeng ena jwalo ka ke re ntho ena e ne le ntho e neng etsahala sejuteng mona Mareka o hlalosetsa baditjhaba ba tla mamela ditaba tsena hore mona e bile mohlolo hobane Johanne o na sa hwelehetse fela baditjhaba hore ebe bona ba sokolohelang ba etla ba tlo kolobetswa e le hore ba amohele bojuteng. O ne a hwelehetsa le bona bajuti hore ba lokela ho nka kolobetso ena e le ha ba bakile dibeng tsa bona. Sokolo ena kolobetso ena a neng a etsa hore ba bake dipelong tsa bona e ne se bajute fela empa e ne kopane le bona bajute bana ba le teng ba biletswa tabeng yona eo. Mme kolobetso e ne le letshwao la hore ba hlwekisitswe. E ne le letshwao la hore ba hlwekisitswe ho dibe tsa bona tsa pele. Mme jwale ba lapetse le ho labalabela lentswe la Modimo dipelong tsa bona ho ba etella pele bophelong bo botjha. Ne ke hlalosa temana eo ya bone. Ntumelle he ke hlalosa temana ya bohlano. Karolong ena bohlano mona ba ipolela. Sheba lentswe leno ba ipolela dibe. Mona ho hlile ho bolelwa ka ba neng ba hlile ba swabile le kannete. Ba neng ba hlile ba swabile le kannete, ba swabetseng dibe tsa bona tse fetileng. Mme jwale ba ne ba di phanyaola, bana ba di phanyaola pepeneneng ho batho, ba bolela dibe tsa bona, ba ipolela. Sena se ne se le bohlokwa hobane taba ya pele, ho phatlalatsa kapa ho peteletsa motho hore a itlhahlobe hantle hore ke eng e phoso ho yena, ha o thuse letho ha o peteletsa motho hore a itlhahlobe. Empa ha motho eo ka boyena a utlwa hore o tshwanetse a itlhahlobe, ke ntho e molemo haholo. Ha motho a ipolela tempeleng ka pele ho batho ba bang, kapa a ipolela ka pela batho ba bang, batho bao ba thusa motho yana eo hore a se phete bohlaswa ba maobane, a skebe a pheta ditaba tsa maoba. Batho bao ba mo tshehetsa. Mme mona sena ba ne ba se etsa ka pele ho Johanne. Ba ne ba ipolela ka pele ho Johanne, mme Johanne o na hle a bontsha ho ba tshehetsa. Mme bana ba bua pepeneneng mang motho e mong a ntse a utlwa. Mme ka lebaka leo bohle ba ne ba tshehatsana tabeng tsena. Ke o kopa hore ko bale Jakobo kgaolo ya 5 temana ya 16 a ko bale karolo eo. Ke ya ho keteng jwale motsotsong ona ngwaneso. Ha ra hlokomeleng hore boipolelo ba dibe bo hlwekisa motho eo ya ipolelang. Mme ha boinyatso bo etswa ke bohle, ho tswalwa motho e motjha, ho tswalwa matla a matjha motho eo a ntseng a etsa jwalo. Ke kopa hore ke fetele temana ya bosupa ke tle ke felle hona mono ka jeno. Ho sa tla ka morao ho nna e mong ya mphetang ka matla. Ho sa tla ka morao ho nna e mong ya mphetang ka matla. Mona Johanne o bontsha supo ya boikokobetso ha ipapisa le Jesu. Ya tlang ke ya mo fetang ka matla. Seo ngata se etsalang ka rona ke ho ipapisa le ba bang. E re boipapisong boo re be re bona ba bang ba le banyenyane.
kapa re ipone re le baholo ho feta batho ba bang. Re lokela hore ha re shebana le boipapiso ba rona ka mehla, re shebe Jesu, ha re sa etse jwalo, re ipapisa le rona, ha re lemoeng hore re moihlwe, re tshwana le moihlwe e ka bang morena ha fela a le ka hara difofu tse ding. Morena a ka ikutlwa e le morena, moihlwe a ka ikutlwa e le morena ha fela le ka hara difofu tse ding. Sheba Luka kgaolo ya 18, temana 11, mantswe a reng Mofarisi a ema mme a iketsetsa thapelo, a re, Modimo, ke a o leboha ha ke se jwalo ka batho ba bang, e leng mashudu le ba kgopo le bafebi, le ha e le jwalo ka ha mo lekgetho yena enwa ya polaka mona. Momamedi, ke lebohile ha re ke re emise mona ka jeko lena, thuto ya rona ena ya bohlano ka jeko lena re tla emisa mona, mme se re tla kopa o tlo o bale ho tloha mono. Wa bona ntse re nka temana le temana, empa re tla bona hore na re nka karolo efeng. Ne re batla re utlwisise Mareka, o mo utlwisise qalong mona hona Mareka ditaba tsa hae di tsamaya ka tsela e jwang. Ke tla thaba haholo Morena Modimo a be le wena ngwaneso, ao baballe, ao sireletse, be le wena ka o sa feleng. A re rapelle. Data rona ya mahodimong, lentswe la hao ke nnete, lentswe la hao ke matla. Re ithuta seo se buileng ho ka mohlanka wa hao Mareka, mme re lentswe la hao ho rona le kene ho rona. Re a leboha ngwaneso ka Kriste Morena wa rona ya bokwang jwale le mofelo. Amen.